American tribal style stiili, mis on selline omanäoline, just selle poolest, et kasutame natukene teissugust vanaaegsema õnguga muusikat ja just erineb see tants kostüümide ja liigutuste poolest, nii et nautige. Juhendajad sellel trupil mina ise ning suure töö on ära teinud ka Kaisa Kuhi, nii et teeme talle ka ühe suure aplausi. Ja teisi õpilased teie ees. Thank you.
tegelikult ATS-i alates septembriks, nii et nad on nagu ekstra tublid.